सहनावतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यंकरवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ओम शांति शांति शांति। विद्यानामनरस्य रूपमधिकं प्रच्छन्नगुप्तं धनं विद्या भोगकरी यशस्सुखकरी विद्या गुरूणां गुरुः विद्या बन्धुजनो विदेशगमने विद्या परा देवता विद्या राजसुपूजिता न तु धनं विद्या विहीनः पशुः। नमस्कार, स्वागतम। गतकक्षायां मन्ये 31 श्लोकः पठितः श्रीनिवास। श्लोकानन्तरं पदच्छेद पदपरिचय आकांक्षा अन्वयार्थः अपि समाप्तः। तत्र श्वा शुनः एवमेव गजयोः शुनकगजयोः तत्र भेदं दर्शयन् महाकविः अस्मिन् श्लोके 31तमे श्लोके कथं शुनकः लाङ्गूलचालनेन उदरदर्शनेन भूमौ पतनेन खादति, एवमेव प्रत्युत गजः महागजः गजराजः तत्र कथं चाटु शब्दैः एव खादितुं उत्साहं प्रकटयति इति। तत्र एतयोः द्वयोः तत्र महान् भेदः तत्र दर्शितः अस्ति व्यवहारविषये। अनन्तरं वयं पदार्थः करणीयः अस्ति। श्रीनिवास, पदं पठतु। श्वा पिण्डदस्य पुरतः भोजयितुः जनस्य पुरतः, बिफोर दी पर्सन हु इज अ ईटर, हु इज अ फीडर, बिफोर दी पर्सन फीडर पर्सन भोजकस्य भोजयितुः इति भोजयितृ शब्दः ऋकारान्तः भोजयितृ शब्दस्य षष्ट्यां भोजयितुः जनस्य पुरतः इति। लाङ्गूलचालनं पुच्छ विवर्तनम, wagging the tail, then अधः चरणावपातं पादपतनं falling on its feet, भूमौ पृथिव्यां धरण्यां, धरणी पृथिवी भूमिः मही मह्याम् एट्सेट्रा, निपत्य पतित्वा वदनोदर दर्शनं च, हास्य जठर प्रकटीकरणम् अपि। वदनं नाम हास्यम्, उदर नाम जठर, एतयोः प्रकटीकरणं तत्र कुरुते करोति। गतकक्षायां उक्तवयः क्षमतां डुक्रुञ् धातुः अस्ति खलु, अयं धातुः उभयपदी इति, अतः कुरुते इति आत्मनेपदी रूपं, करोति इति परस्मैपदरूपं। गजपुङ्गवस्तु किन्तु गजश्रेष्ठः गजराजः धीरं विलोकयति, चाटुशतैः अभ्यर्थनाभिः शब्दैः, नैकाभिः अभ्यर्थनाभिः शब्दैः चाटुशतैः इति पदैः च भुङ्क्ते खादति। अत्ति गजराजः तत्र गजपुङ्गवः चाटुशतैः शब्दैः एव अत्ति न तु, अतः गजपुङ्गवस्य शुनकेन न किमपि तत्र न कीदृशी अपि उपमा न संभाव्या तत्र। We cannot imagine any comparison with mighty elephant, that of the dog. भावार्थं श्रीनिवास। कुक्कुरो भोजयितुः सम्मुखे पुच्छचालनं करोति। इदानीम् अन्यः शब्दः कुक्कुरः इति। कुक्कुरः, शुनकः, श्वा इति
कुक्कुरः भोजयितुः भोजकस्य द फीडर सम्मुखे बिफोर द पर्सन हु फीड्स द डॉग उच्छचालनं करोति इट wags its tail अपि च नीचैः पादयोः पतनं भूमौ च निपत्य वदनस्य उदरस्य च प्रदर्शनं करोति. So the dog does all these tricks to only to get food. Apicha, moreover, nichaihi padayoho patanam, it falls at the feet of the owner and then on the ground, bhumau, nipatya, vadanasya, udarasya, darshanam karoti, and it shows its face on the belly. Kintu shantachitteena पिंडदातारं विलोकयति अनैकैः प्रशंसावचनैः च कथंचित् खादति किंतु बट गजपुंगवः the best of the elephants or the leader of the elephant whatever you say गजपुंगवः शांतचित्तेन with a composed mind पिंडदातारं विलोकयति looks at the feeder, the person who feeds it looks at very gravely, seriously. अनेकैः प्रशंसा वचनैः प्रशंसा वचनैः अनेकैः चाटुशतैः. So with hundreds of cajoling, coaxing words, praising words, च कथंचित् somehow खादति. It eats somehow being praised by hundreds of good words. You need not do that dog. So I think feeder master is better. It's okay, English. Nidarshanam Vyakarnamsha. Sandhayah, Srinivas, Adhascharana. Adha plus charana, Shutva. Vadanodara. Vadana plus Udara, Gunasan. Gajapungavastu. Gajapungavaha plus tu Visarvasa. Chatu Shataisha. Chatu Shataihi plus Shutva. समासः क्षम्यतां पिण्डदस्य पिण्डं ददाति इति पिण्डदः नित्यसमासः तस्य पिण्डदस्य. So we have come across a lot many these nitya samasas, where the second member uttarapada will be a kriya pada. Pindadaha dadati iti daha karoti iti karaha. Evam rupena pindam dadati iti pindadaha. That is called nitya samasa. Langula chalanam. Langulasya chalanam shishti. Charanavapatam. Charanayoho avapatam shishti. Charanayoho avapatam. Falling at the feet. Vadanodara darshanam. Vadanam cha udaram cha vadanodare yonda samasa tayoho vadanodarayoho darshanam shishti tatrushi samasa. Gajapungavaha. Gajanam pungavaha shishti. अथवा गजेषु. Pungavaha saptami. So you can put either in Shashti or Saptami. Devarajah, Devanam Raja, Deveshu Raja, like that. Krudantaha, Chalanam. Oh, Chatushatai, Chatunam, Chatushataihi. Trutiya. Then Chalanam. Chal. Avapatam. Tantam. Nipatya. Ni. Pata. Darshanam. Lut. Pindadaha. Pinda. Pinda is a shabda there. Pinda. No halanta there. Da plus kap. Ka. Pindam dadati iti. So pinda is not dhatu. It's a word. That halanta is not necessary. Pinda plus dan. Right. Then we have Gha Tinganta. Some forms are given here. After a very long time, I think we are getting some ready-made stuff which we are providing. Prathama, you can read Kuru. This Kuru is Ubhayapati, na? So it is. But Atmanipada, you know, I think by now. Karoti, Kurutaha, Kuruvanti. Karoshi, Latlakara. Karoshi, Kurutaha, Kurutha, Karomi,
What is happening today? Very clumsy. Karomi kurvaha kurmaha. Karoshi, I'm sorry, karoti kurutaha kurvanti iti prathama purushe. Madhyama purushe karoshi kuruthaha kurutha. Uttama purushe karomi kurvaha kurmaha. Asya eva parasmayapadi एतानि परस्मैपद रूपाणि परन्तु अत्र दत्तानि आत्मनेपद रूपाणि कुरुते कुर्वाते कुर्वते कुरुषे कुर्वाते कुरुद्वे कुर्वे कुर्वहे कुर्महे अनन्तरं भुज इति धातोः लट् लकार रूपाणि भुङ्क्ते भुञ्जाते भुञ्जते भुङ्क्षे भुञ्जाते भुङ्ध्वे भुङ्ध्वे भुञ्जे भुञ्ज्वहे भुञ्ज्महे अनन्तरम् अन्यः विलोचयति लोकयति विलोकयति विलोकयतः विलोकयसि विलोकयथः विलोकयथ विलोकयामि विलोकयामः विलोकयामः. This is simple. This is Dashamagana, Churadigana. Vasanta Tilaka Vrittam already noted. Then Koshaha is coming. You can show them that note. Shown. Langulam. First. Langati. Gatau. To go, to limp. So, I think I will take this lagi sange to attach. What is attached at the end of the body? That is tail. Langulam is tail, isn't it? Even if you take the langatau, it goes with the body. Wherever the dog goes, the tail goes. How do you understand the otherwise? This is better, lagi sange, to attach. Lagati. Because it is attached to the at the end of the body. So langulam, tail. Then pucham. This already came in the some other poem on page 82 or so. It was there. Anyway, puchati, pucha dhatu, pramade, to err, to be careless. So it is pucham. Pullinga is also there. Puchaha is there. Pucham is there. Then it is better explained like this. Paschat pradeshaha. Why it is called Puchaha? Paschat Pradeshaha Syat Langule. The last part of the body, therefore it is called Puchaha. Pucham, Napunsaka, Pullinga, both are there. That is how Medini Kosha defines. Lumam, Luyate, but in the book you have Loma, that is also there. There are three words for this, Srinivas. Loman, Roman and Luman are same in Napumsakalingas. So, Luma, Luyate, Lu iti, Dhatoho Chedanartha, divide to cut. That is Lati, Lunati, Lunite, Loman, Roman, Luman are same in Napumsakalinga. Tail, all are same. Roman it is called, but it has some hair, hairy tail, bushy tail, that is called. Loma also means hair. Loman, Roman, not Roman, English. And then Lumam, Lumam is there. So Loma Shabda is given in the book. We have taken Lu in the derivation part. So that's for this, nothing more there. Very short kosha. Now this second one is Pungava, Srinivas. You can read that, can you read? Now we have done one part of the kosha. Yes, sir. Pungavaha Shuruttarapade Vyagra Pungavarshava Kunjaraha. Second line. Shuruttarapade, below Langula. There only kosha, Srinivas. One more kosha. Pungavaha Shuruttarapade Vyagra Pungava
Pungavarshava Kunjaraha. Not see the text. See below Pucha. No, not in the note. Come to the textbook. Textbook, you are getting confused. Show the text. Pungavaha. That note is over now. Now you see, not that, above that. Shuruttarapade Vyaghra Pungavarshava Kunjaraha Simha Shardula Nagadyaha Pumsi Sreshtartha Gocharaha. These are all having the sense of Sreshtartha. These words are used in Uttarapada. Purusha Pungava, Gaja Pungava, Narapungava, Rushipungava, Sreshtaiti. So that is, Syuhu will be there, Uttarapade. These words will be there in the second word. Vyaghra Pungavarshava Kunjaraha. What are those words will be there in the Uttarapada? Vyaghra Purusha Vyaghraha, Nara Vyaghraha, Narasimha, Visena Purusha Vyaghra, Purusha Pungava, or here Gaja Pungava, Purusha Rishabha, Purusha Rishabha, Purusha Rishabha, and then Kunjara. Purusha Kunjara. Well, Kunjara is rarely used there. Kunjara Shabda in this are. So all these are used in, Kunjara means elephant. A tiger is used Purusha Vyaghra, Nara Vyaghra. In Ramayana you get Purusha Vyaghra so many times. Then Pungava Shabda you get Rishi Pungava, Rishabha, bull, Bharatarshabha, Bharata Rishabha, Bharatarshabha. Rishabha is a symbol of power. The elephant is a symbol. Then finally here Kunjara. But Kunjaras are very few used there. So Simha Shardula Nagadya. Here Simha also is used. Purusha Narasimha, Nareshu Simha, Naranam Simha. So Shardula is also used. Shardula again means tiger. Naga again elephant. Naga means elephant. Nagadyaha Pumsi Sreshtartha Gocharaha. These are all used in Sreshtartha, in the best, in the sense of best, the best of whatever said. Narapungava means, how do you understand? The best among the men. Like that. Here we said Gajapungava, Gajanam Pungava, Gajeshu Pungava, the best among the elephants. So, Simha Shardula Nagadyaha Pumsi Pullinge Sreshtartha Gocharaha. They are used in the sense of Sreshtartha, the best, in the sense of best only. So nothing more there here. Then Pungava. Sreshto Kshanam tu Pungavau Vajayanti Kosha. Some other Kosha is quoted here. Anyways. Srestha Ukshana. Ukshan means bull. Ukshan also, Ukshan, bull. Srestha Ukshana. Ukshana, a bull. In Sreshtartha we take bull. Now that is what is taken in commerce also. Bulls and bears. Some they say bull in commerce. So Srestokshana tu Pungavau. Then Chatu. Come down. Chatu Chatu Priyam Vakyam. Chatu or Chatu or Priyam Vakyam, pleasing words. Understand? Either you say Chatu or Chatu. It's a pleasing word. So this is how the kosha gets done. Now I wanted in a poem, relevant poem, I was thinking to this 31st poem. Ekopi gunavan putro nirgunaihi kim shatairapi ekaschandro jagachakshuhu. I think this is for this or that next. Oh no. Overlapping. Next poem it is.
सो अभ्यास अव्यय विषये वयं अस्माभिः दृष्टमेव अभ्यासः 31 पदच्छेदं पूरयतु श्रीनिवास। चरणावपातं भूमौ निपत्य वदनोदर दर्शनं च श्वापिण्डदस्य कुरुते गजपुङ्गवः तु धीरं विलोकयति चाटुशतैः च भुङ्क्ते इति। द्वितीयांशः यथा निर्देशं श्लोकात् पदानि संकलयेत्। अकारान्त नपुंसकलिंगत प्रथमा एकवचन पदानि। अकारान्त नपुंसकलिंग चालनम अवपातम चरणावपातम वदनोदर दर्शनम तृतीयम। दैट्स ऑल। दैट्स ऑल। नो मोर। लट् लकारे प्रथम पुरुषे एकवचन रूपाणि। कुरुते विलोकयति भुङ्क्ते। कुरुते विलोकयति भुङ्क्ते इति त्रीणि लट्लकार लटि रूपाणि प्रथमपुरुषे। त्रीण्यपि तत्र प्रथमपुरुषे एव सन्ति। प्रथमपुरुष एकवचने कुरुते इति एकवचनं, भुङ्क्ते इति एकवचनं, किमन्यत् अवलोकयति विलोकयति इति। इदानीं श्लोक अभ्यासे तृतीय अंशः करणीयः श्रीनिवास। श्लोकाधारेण रिक्तस्थानानि पूरयते इति। तत्र त्रय अंशाः सन्ति अस्मिन्। श्वापिण्डदस्य कुरुते किं कुरुते? वदनोदरण दर्शनं कुरुते इति। द्वितीयं तत्र च कुरुते डैश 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 कुरुते किं? भूमौ निपत्य चरणावपातं च कुरुते। भूमौ निपत्य लाङ्गूलचालनम् अधः चरणावपातं भूमौ निपत्य। ओके। तृतीय गजपुङ्गवः विलोकयति। कथं विलोकयति? हाउ डस् द elephant, mighty elephant look on? धीरं। यस। गजपुङ्गवः धीरं विलोकयति। चतुर्थांशः कोष्ठकस्थेभ्यः पदेभ्यः उचितं पदम्। ओके, मैच and pick up the right word here. गजपुङ्गवः भुङ्क्ते चाटुशतैः भुङ्क्ते। श्वा डैश चरणावपातं कुरुते। अधः चरणावपातं कुरुते। नीचैः न। श्वा अधः कुरुते चरणावपातं। तृतीयं डैश धीरं विलोकयति। गजपुङ्गवः धीरं विलोकयति। पंचमांशः विग्रहवाक्यानि। पिण्डदस्य पिण्डं ददाति इति पिण्डदः तस्य पिण्डदस्य नित्यसमासः। विग्रहवाक्यम् ओन्ली वांटेड। वदनोदर दर्शनं। उदरं च वदनोदरे तत्पुरुषं। वदनोदर दर्शनं। चरणावपातं चरणयोः अवपातं। षष्ठांशः कुरुयि धातोः लट् लकार वर्तमानकाल रूपाणि लिखितम्। सो जस्ट नाउ वी रिकॉल्ड श्रीनिवास इतः पूर्वं कुरुयि धातुः उभयपदी। यतो हि अयं धातुः उभयपदी वर्तते अतः अस्य द्विविधं तत्र
द्विधा तत्र रूपाणि भवन्ति। कानिचन रूपाणि परस्मैपदे, कानिचन रूपाणि नवरूपाणि परस्मैपदे, नवरूपाणि आत्मनेपदे। स्मर्तुं शक्यते वा? करोति कुरुतः शीघ्रं। करोति कुरुतः कुर्वन्ति इति परस्मैपदे, प्रथमं परस्मैपदं करोषि कुरुतः, करोमि, करोमि कुर्वः, कुर्मः इति परस्मैपदरूपाणि। आत्मनेपदरूपाणि अत्र दत्तानि पुस्तके। कुरुते, कुर्वाते, कुर्वते, कुर्वाथे, कुरुध्वे, कुर्वे, कुर्वहे, कुर्महे इति रूपाणि सन्ति। सो अनदर अंश सन्धिविच्छेदम्। अधश्चरणावपातम्, अधः चरणावपातं शुत्व विसर्ग सवर्ण। अधश्चरण शुत्व, चरण प्लस अवपातं चरणावपातं सवर्ण। वदनोदर दर्शनम, वदन प्लस उदर गुण। गुण चाटुशतैश्च, चाटुशतैः प्लस च विसर्ग और चुत्व। गजपुंगवस्तु, गजपुंगवः प्लस तु विसर्ग। अन्वयं पूरयतु। श्वा पिण्डदस्य पुरतः लाङ्गूलचालनम् अधः चरणावपातं भूमौ निपत्य वदनोदरदर्शनं च कुरुते। गजपुङ्गवः तु धीरं विलोकयति, चाटुशतैः च भुङ्क्ते। अन्तिमांशः शुनकगजपुङ्गवयोः मध्ये को भेदः? दिस् इस् लुकिङ्ग् लैक् एकं ज्ञातपूर्वम्। इतः पूर्वं बहवः श्लोकाः पाठिताः, एकं तत्र स्मरतु। अन्तिमः अंशः अस्ति भेदः गजशुनकयोः, गजपुङ्गवयोः, शुनकगजपुङ्गवयोः। काकः कृष्णः, पिकः कृष्णः, को भेदः काकपिकयोः? समथिङ्ग् लैक् दट्। काकः कृष्णः भवति, कृष्णवर्णः भवति। पिकः अपि, पिकः नाम तत्र कोकिलः। को भेदः? श्वा, इट इस् लैक् दिस्, ऐ रीड् इट्, देन् ऐ विल् सप्लै द नोट् लेटर्स्। श्वा कुक्कुरः पिण्डदस्य अन्नदातुः पुरतः लाङ्गूलचालनम् अधः नीचैः चरणावपातं पादयोः पतनं पृथिव्यां निपत्य वदनोदरदर्शनं च कुरुते। नीचचेष्टां नाविष्करोति च कुरुते। नीचचेष्टाम् आविष्करोति। कः? कुक्कुरः। श्रीनिवास। गजपुङ्गवस्तु गजश्रेष्ठः धीरं गंभीरं विलोकयति, पश्यति। इतः पूर्वं यानि वाक्यानि तत्र उक्तानि तानि सर्वाण्यपि कुक्कुरविषये। कुक्कुरः श्वा किं किं करोति? पिण्डदस्य अन्नदातुः पुरतः लाङ्गूलचालनं करोति। अधः नीचैः चरणावपातं पादयोः करोति। पतनं पृथिव्यां निपत्य पतित्वा वदनोदरदर्शनं करोति। एवं नीचचेष्टां करोति कुक्कुरः। परन्तु गजपुङ्गवः गजश्रेष्ठस्तु धीरं गंभीरं विलोकयति, पश्यति। चाटुशतैः च अनेकैः अभ्यर्थन उपचारैश्च शब्दैः अत्ति भुङ्क्ते। गजः खादति। अधम प्रकृति जनः, सो व्हाट इज द पोएट ट्राइंग टू से? अधम प्रकृति जनः पुरुषः श्वेव, श्वा इव। अधम प्रकृतिः पुरुषः श्वेव जनः भोजयितः, भोजयितुः पुरतः, बिफोर द फीडर और द मास्टर, स्वामिनः पुरतः
स्वीयां चंचलतां क्षुद्रतां च दर्शयति। श्वा नीचः पुरुषः स्वामिनः पुरतः भोजयितुः पुरतः स्वीयां चंचलतां क्षुद्रतां च दर्शयति। उत्तम प्रकृतिः गजराज इव। उत्तम प्रकृतिः जनः पुनः on the other hand गजराज इव like the king elephant गंभीरतां मानितां self respect गंभीरतां मानितां च प्रकटयति इति अत्र भावः सारः. So this note will supply later. Next श्लोक श्रीनिवास 32 श्लोकः लघु श्लोकः अनुष्टुप् छन्दसि वर्तते. You can read. परिवर्तिनि संसारे मृतः पूर्वा न जायते स जातो येन जातेन याति वंशः समुन्नतिम्. सरल श्लोकः परिवर्तिनि संसारे मृतः कः वा न जायते सः जातः येन जातेन याति वंशः समुन्नतिम् इति. पदपरिचयं परिवर्तिनि परिवर्तिनि पुल्लिंग सप्तमी संसारे विशेषपदं नौन् अस्ति मृतः तान्तम् अव्ययं किमर्थम् अव्ययम् अव्ययम् इज नॉट करेक्ट. इट इज विशेषण बट नॉट कः मकारान्त अव्ययम् अव्ययम् जायते जन धातु जन धातु लटि प्रथम जायते जायते जायन्ते न जायते म्रियते वा कदाचित् आत्मनेपदी. सह तत् दकारांत सहतौ ते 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 सहतौ पुल्लिंगे. जातः तान्तम् येन यत् दकारांत जातेन याति. दिस इज सेकंड गण अदादि गण याति यातः यान्ति यामि एटसेट्रा. वंशः अकारांत समुन्नतिम् नम नमिति धातुक्तिनिति. So there are one upasarga, two dhatus. Sam utnam samunnati. Ktin samunnatihi samunnatim iti. Idanim akanksha. Now the poem is very simple. What Bhartrhari is trying to tell us. Parivartini samsara. Ayam samsara कीदृशः अस्ति परिवर्त्यते तत्र. परिवर्तनं निरन्तरं प्रचलति. अस्मिन् संसारे न किञ्चिदपि तत्र तिष्ठति. किञ्चित् वस्तु न कोऽपि कः अपि पुरुषः कोऽपि पुरुषः अपि तत्र न यस्य कस्यापि जन्तोः तत्र स्थावरं नास्ति. अत्र स्थितिः न भवति. सर्वोऽपि जन्तुः तत्र जायते म्रियते च. तत्र इयं भूमिरपि निरन्तरं प्रचलति. सर्वे ग्रहाः अपि स्वेषु तत्र प्रचलनं भवति तेषामपि. सो कीदृशः अयं संसारः परिवर्तनशीलः संसारः. परिवर्तनम् इति अस्य लोकस्य लक्षणमस्ति. अस्य संसारस्य लक्षणं किं? परिवर्तनमेव लक्षणम्. एतादृशे परिवर्तिनि संसारे मृतः
कश्चित् जन्तुः प्राणी कः मृतः पुनः न जायते. अत्र गीतावाक्यं मनसि आगच्छति. जातस्य हि ध्रुवो मृत्युः ध्रुवं जन्म मृतस्य च तस्मादपरिहार्ये अर्थे न त्वं शोचितुमर्हसि. So a scholar need not worry, cry about this thing, because अयं संसारः परिवर्तनशीलः अस्ति. अस्मिन् परिवर्तनं लक्षणम् अस्ति. अस्य लक्षणं संसारस्य परिवर्तनम् अस्ति. यदि परिवर्तनशीलः अयं संसारः तर्हि सर्वोऽपि जातः मरणं गच्छति. मृतः पुनः जन्म लभते. सो पुनरपि जननं पुनरपि मरणं पुनरपि जननी जठरे शयनं यः संसारे बहुदुस्तारे. सोऽपि श्लोकः अत्र स्मर्तव्यः. That poem also you have to remember here. So let us see Padaparichaya. Simple. Parivartini. Over now, I'm sorry. Akanksha. Yati goes. Gets goes. Kaha yati. Who goes or who gets? Vamshaha yati. The family. Kulam yati. Goes to what? We'll see. Vamshaha kam yati. Kam dasham yati. Vamshaha samunnatim. Samunnatim yati. Vamshaha kulam samunnatim vruddhim yati. Jataha. Born. Kaha jataha? Who is born? Saha eva jataha yena jatena vamshaha samunnatim yati. सह एव पुरुषः जातः इति वक्तुं शक्यते येन जातेन नाम यस्य जन्मना येन जातेन यस्य जन्मना तस्य वंशं वंश उन्नतिर्भवति. यस्य पुरुषस्य जन्मना वंशस्य यदि समुन्नतिः भवति स एव जातः वस्तुतः. अन्ये सर्वेपि अजाताः एव मृताः एव इति. Isn't it? Like we recalled अजात मृत मूर्खानां वरम. What is that sloka? You remember? I taught you. Read out. अजात मृत मूर्खानां वरमाद्यो. Do you get it? अजात मृत मूर्खाणां वरमाद्यौ न तु अंतिमः. Something like that. Swalpa dukkaya. That is, I remember that, but not in a, I don't know why I am not remembering. What happened, Srinivas? Anyway, leave it. Oh, okay, forget about it. Chinta mastu. Chinta nasti eva tatra vishaye yadi smaranam na bhavati tatra. Parivartini samsarayam, parivartanashila samsarata buddhirapi parivartati. अन्यं श्लोकम् एकं स्मरामि. वरमेको गुणीपुत्रः. वरम् एको गुणीपुत्रः न च मूर्खशतान्यपि. एकः गुणीपुत्रः वरम्. इट इज बेटर टू हैव वन मेरिटोरियस सन न च मूर्खशतान्यपि. इन द केस ऑफ द धृतराष्ट्रस्य कौरवाः धृतराष्ट्रस्य पुत्राः शतं पुत्राः तत्र मूर्खाः आसन्. एकः गुणीपुत्रः वरम्. एकश्चन्द्रः तमोहन्ति. एकश्चन्द्रः आकाशे तमोहन्ति. न च तारागणोऽपि च. व्हाट इज द यूज ऑफ तारागण? Innumerable taragana is there, but light comes only with one moon. Like that, sa jataha yena jatena yasya janmana
वंशः समुन्नतिं याति जायते. Srinivas. Yes. कः वा न जायते? Who is not born? मृतः कः वा न जायते. Mrutaha kaha va na jayate. Now here we differ. Our Sanatana Dharma differs here with the major other world religions, which may or may not agree. They all religions agree on this point that everyone must die. But we have gone one step ahead. Everyone who is dead also must be born. So very clearly it is there in the Gita, Jatasya hi dhruvo. Look at the wording of Vyasa, dhruvaha mrityuhu. It's confirmed. The dead man, another life is confirmed. In no ordinary terms, Vyasa is making the statement, Jatasya hi dhruvo mrityuhu. Dhruvam janma mrutasya cha. So the first half everybody agrees. Death is certain to the every person, living being born on the face of the earth. But what about the other half? Two halves make one complete. So half statements all believe, but we believe in the full statement. Dhruvam janma mrutasya cha. Same thing here. Mrutaha kahavana jayate, mrutaha kahavana jayate. Dead person. Which dead person is not born? Or who indeed being dead is not born again? Who indeed being dead is not born again? Mrutaha kahava kasmin na jayate. Next sequence. Mrutaha, what is the meaning? Which one? Mrutaha kahava Kasmin na jayate. Who indeed being dead is not born again? Mrutaha kahava samsare na jayate. Kasmin means where? Mrutaha, dead person. Which dead person is not born in this world? Samsara. Samsara is this. Samsaranam tatra. Samsara, Vyutpatti is samyak saranti anena. Samsrugai. Samyak saranti anena samsara. Then last point. Mrutaha kahava kidrushe samsare na jayate. Kidrushe samsare mrutaha kaha na jayate. Mrutaha parivartini. In this rotating, revolving, parivartini samsare mrutaha kahava na jayate, punaha na jayate. Okay, Shubham Bhuyat will analyze more. I like to dwell on that some more time.